Lei le van bawlpa vanglian tung Pathian na kilawm hi, pahtawina tang ding. Na pilna sang e, na lungdil sang e, na siamsa ten sung sung lo. Church Choir sa pawlpi mite khempeuh tungah lungdam mahmah hang ei. In i late hoih thei mahmah, nuam mahmah hang. Sing Bawi. Hello, hello, hello. Lungdam ei. Tuni nekkhawm ne thei ding i manin nuam mahmah hang. In Pasian in damna hong pia in ah, quarter khat man zel a niang en khawm thei masak in ah. i gen theih zel, nek khawm, nek ciang bang khiatna nei hiam? Sermon dang zong kiging sam napi in, ahi hang hih nek khawm nek tawh kisai hi mah a gen kik ding ka hiam cih ngaihsun in ah, hih lai-ah en le hang, nek khawm bang hang a kine a, nidangin bangci kizat a, i gen mah bangin ah leitung a pian tung a kipan Pasian thuman tangkona pen a tangko dan kikhelkhel, ahi hang a thu kikhel ngei lo. Tua pen i theih ding thupi mahmah sa kai ve. I gen dan kikhel, a sep dan zong kikhel, ahi hang a thu a message cikmah kikhel lo. Lamka khatvei, Singngat ah ka om laitak, Singngatte hiam, Lamkate khat, i NLC lamte khat in hong ngap thawh mahmah e. Seven Day te amau pen i zei Church of God te hiam khat hi. Church of Christ, Church of Christ te hi in ah, hong pai in, Tangpizawl ah ka omna hong kuppih e. A tawpnate kikumkum in, aman pen Church of Christ cih pen Lai Siangtho sungah om ngiat hi, hih lai-ah hong sim in, a tawpna ciang amau, ken gupna i ngahna pen Jesu bek hi. Adam pan kipan tu dong i gupna ngahna kibang hi, ci genpih in. Hih tawh kisai gupna ngahna pen Jesu bek kikhel ngei het lo hi napi in, i sep dan kikhel suksuk. Tua tawh tawm khat cik gen suk ni in. En, i gupna ngahna tun bangci sep i hiam? Nidangin kibangci sep hiam cih maw? Adam te in gupna ngahna ngun bangci nuntak ua, bangci banga bia a, en tun bangci biak i hiam cih. Bang hanga i gupna ngahna khat hi napi in, bang hangin a dan, i sep dan kibang lo hiam cih sut ni a tomin maw? Na kihum unla, thungetna khat, Pasian tungah ki-apna khat hong nei ning. Ka nuntakna hong bawl, hong piangsak Topa, mihing ka mawhna, ka khelhnate hong maisak inla, gina lo ka kikup ding thute uh thupi mahmah nuntak tawntungna thu hi. Ka muk ka kam hong zang inla, ka ngaihsutnate nang zang inla, Topa, hih lai-ah a tu mimal khempeuh zong Topa nangman lungsim hong honsak inla, nangmah tawh kinai zawkna, nangmah tel zawkna le upna kiphungvuhna nong neisak in. Ka hun uh a patna pan a tawp dong bangmah nong kai le om lo a, nong gualzawhpih ding ka Topa Jesu min suangin kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. In, hih a man liante a hun man hi lo in ah, hih khitte kikhenkhia in ah khesilnate hi ding a, tua a kizom suak ding maw, tua khat i theih ngei ding ah. Hih lai-ah nek khawm bawlna a lim Topa Jesu in a sih ding cianga a na vaikhakna lim hi in ah, mei hih lamah teng nong suk mitsak mai dih uh hia, a kimu zaw deuh dia. Topa Jesu in hih pen bang hanga na khel, bang hanga na khel ai ding. Topa in, lungdam mahmah ei. En le hang, Jesu ma-in hih bangin kihih ngei lo ai ve. Bangci banga biakpiakna Pasian in Eden huan pan bangci bang biakpiakna na pia masa hiam cih leh, Adam le Eva in ama biakpiakna dan pen hih lai-ah amau biakpiakna nam khat ai ve. Bang hanga tuu na gosak se a maw? Bang hanga hih tuu a na gawhsak, bang hanga tuu hi in a upa hi lo, kum 2 a pha khawng poina nei lo hi lai. Bang khiatna nei a? Bang hanga Adam in hih banga bia a, en la gan i go nawn kei a? Hihte thupi mahmah hi ve. Hih in Adam in a na pat ai ve. Hih a puansilh limlim uh zong nidangin Adam le Eva a guak tanga om ci-in mi tampi in thei ai ve. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah zong tua mah na ci-in, ahi hangin mite in tua pen lehlakin telkhialin, Suangin a kici khat, Tedim ah i Sekadalte inn khanga pa khat, a khelpau mahmah khat in, dawimangpa pen a nuamhuai mahmah hi ci zen ai ve. Dawimangpa om kei leh i vekpi a i guak tanga tai ding hi mawk hanga, dawimangpa a om khak mana puan a kisilh kha hi ci zawzen ai ve. Tua pen koi pan hong pai hiam cih leh, dawimangpa in na khat peuhpeuh a leh lua ahi-in, mawhna a om ma-in Adam le a guak tanga om in, mawhna hong neih teh a guak tanga om lam kithei cih tawh kisai a, hih in hi het lo in i hamphat dan Seventh Day Adventist te kamsangnu i neih manin, Adam le Eva mawhna bawl ma-in khuavak puansilh uh ahi ve. A tang khuavak puansilh in vam pheuphau in huan lak khawnga pai uh ciang a puan un nawk kha leh, hih a puan a pak dawnte a vam bang hi cih hi zen ahi ve. Tua in mawhna hong bawl uh teh tua khuavak puan lakkhiatsakin a guak tanga om uh hi pan ahi ve. Tua guak tanga om uh teh singteh hong khu in, a mawh ni-in na si ding hi, na nek ni-in si ding hi ci-in ah, ne un, si a si lo. Mi tampi in a kha si in a pumpi si lo. Si ci leng lah hing gek a, si lo ci leng lah Pasian na zuau maw? Tua pen en le uh cin, a nek ni-a tuu go ahih manin hih tuvun silhsak ahi ve, Pasian in Piancil sungah gen maw? Tua mana amau tanga hih tuuno limcing ahi Topa Jesu si ahih mana amau a si lo ahi ve. Khat maw? Hih in tua pen hong paisuksuk ciang, amau biakpiakna hong kikhelsuk in hong paisuk teh, Israel mite hun ciang, hih lai-ah gan tawh biakpiakna zantakin singbawite in hong gen maw? Naupangte oe a kah uh hampha mahmah maw? Biakbuk thu thei mahmah uh ahi ve. Zana singbawi gente bang, kei bang ka zak cil hon khat om. Bang hiam cih leh, biak siangtho bel mun sungah bang om, lawt ngah zawzen, thukham singkuang, a pa ka pala zong ciang khut, tuate bang, mana koihna khambel, tua teng om thei e, ka thei a, sawtpi tak e. Ahi hang, hiah oe pana sang naupangte in hong sinkhiatte bang ci, thukham 10 pen Pa Pasian, mana koihna khambel pen Tapa Pasian, a pa ka pala zong ciang khut pen Kha Siangtho Pasian, Tothum Pasian, biakbuk sungah, siangtho bel mun sungah a na om. Tua nangawn ken nidang thei lo, lamdang nuam mahmah kai ve. In biakbuk in na a sep dan, hih lai-ah i siampipa high priest, hih pa in Topa Jesu limcing ahi ve. Hih siampite in ah tuu bangmah mawhna nei lo mi khempeuh a dinga kigo, hih tuu tawh biakpiakna bang hang tun en zang lo, tua hi ve. Gupkhiatna kibang suak napi in a nasep kibang lo hi ahi ve. In tun ei sep bang, Mangmuhna lian 14 sunga vantungmi thumte tangkona ahi ve. Mi khatpeuh in sahang ciaptehna, sapi ciaptehna a neih leh kal le mei tawh kang ding hi. Tua sapi ciaptehna bang, Sunday, Sunday na tan uh leh na kang ding uh hi, i cih ding ahi ve. Vantungmite, vantungmi thumte tangkona tua hi zen ahi ve. Tu laitak a i tangko ding tua ahi ve. In bang hang tuu go lo hiam, a tuu na go in ah, a gawh bek hi lo in ah, bang ci uh hiam cih leh a gawh ma uh a, a gawh ma uh a, en leng, a tuu lu tungah mawh neite in a khut nga-in a mawh sut ahi ve. Hih tuu pen Topa Jesu limcing hi in ah, keel, sorry, tua Atonement Day ni-a a go keel nih, Topa keel le dawi keel, scapegoat le Topa keel. In Topa keel tungah a khut uh, mimawh khempeuh in a khut nga-in a mawh uh sut in, tua khit teh tua keel pen kithat ahi ve. Tua ciang siampipa in hih tuu lim pen tanglai-a biakpiakna hi in, tuate hih pen siangtho mun namtui halna tau hi. Hih a hih khit teh a sungtawng hong lut uh teh siampipa vantungmi nih a kha nih kipaihpelhsak in ah, a kha khat tuak tawh a pum uh dal in, a maitang pen mercy seat, Pasian thukham, Pasian tokhom kici. Siampipa in amah tuusi keel si pen hih lai-ah theh in, hih siampipa pen Topa Jesu hi in, tuu in, aman tua tuu in sem in, tua tuu a sep ding pen leitungah a zong in sem. Hih siampipa in mawh sut in, mi khempeuh mawhna sut in, tua pen amau biakpiakna ahi ve. In tua khit teh Israel mite hih lai-ah Mosi hun ciang gupkhiatna i ngah, gupkhiatna i cih pen bang? Topa Jesu sisan. Sisan tawh gupkhiatna ngah in, en lehang, hih lai-ah a si bang tungah tat, bang tungah a tat teng khempeuh kihonkhia. Jesu a hu a um khempeuh kihonkhia. Hotkhiatna ngah ahi ve, gupkhiatna ngah, tatkhiatna ahi ve. Hih pen Jesu a um teng bek ahi ve. Jesu sisan hanga amau Egypt gam pan suak ta uh ahi ve. Tua in en lehang, Paisan pawi ni-a a tat uh si pen Jesu limcing hi. Ahi hang i theih dingah tua Egypt gam pan hong paikhiat uh teh Sinai mual hong tun ma un bang tuak uh ahi ta? San Tuipi. San Tuipi ah hong kituiphum uh ahi ve. Tua tuiphumna lim pen Topa Jesu in amah mah in hong lak e. Amah mah hong kiphum. Ngaihsun o, nidang hun in maw, Abraham hun lai-in vun ki-at in, Topa Jesu hong tun dong pasalte in vun tep at. Tua pen Israel minamte kiciaptehna kinei. Tua pen Topa Jesu in hih lai-ah amah tui hong kiphum teh, mi khempeuh tui kiphum in ah, Jesu a um khempeuh San Tuipi ah tui hong phum khit takteh hong paikhia uh in ah, Sinai mual ah thukham 10 pia. Hih lai-ah en lehang, thukham 10 pen gupkhiatna ngahte ading, hotkhiatna, tatkhiatna ngahte ading thukham 10 kipia. Egypt ading kipia lo, Babylon ading kipia lo. En leu cin, thukham 10 pen gupna ngahte ading bek ahi ve. Gupna i ngah kei ding le ei tawh bangmah kisai lo. Nuntak tawntungna Kanaan gam i ut leh ei ading bek ahi ve. Joshua le Caleb bek in lutpih ahi ve. In, hih lai en ni maw. Tua hih pen a biakpiakna pen tun Topa Jesu in hong khelsak ta ahi ve. Hih a gansi pen Adam pana a go uh tu Jesu hun dong go in. Ahi hang AD 31 kum a Jesu hong sih lianteh tua a kul laina, kulna lo. Tuate a sepdan hong kikhelna ci uh hia? Gupkhiatna bel Jesu bek mah ahi ve. Adam pan kipan tu dong Jesu bek ahi ve. Ahi hang a sepdan kilamdang mate, a biakpiak dan kilamdang. Nidang a gan tawh bia uh in, tu-in gan tawh bia dang lo. A hang bang, A gan in kua limkawk? Jesu limkawk. Jesu hong si taktak ta. Tuate a kul laina, kul nawn lo, gan gawh kul nawn lo. Ahi hangin gupkhiatna ngahna pen Jesu kikhel lo in a sep dan kikhel. Topa Jesu tektek in a nungzuite kiangah vaikhak in, hiah nek khawm bawl ma khe kisilsakna pen Topa Jesu sawl ahi ve. Tua nek khawm bawlna khe a kisilsak khit takteh, nek khawm bawlna paipih in, nek khawm nekpih. Tua nek khawm nekna pen Topa Jesu in hong vaikhak ahih mana, khe kisilsakna zong na na hih un ci, nek khawmna zong kei nong phawkna na na hih un ci ahih mana, tua pen en Topa Jesu um i hih teh gan i gawh tang ahi ve. Gan i gawh a, tuuno i gawh tang a, i Topa Jesu i biakna a nam khat a kikhel hi na. Tua en le hang, hih Topa Jesu pen tui hong kiphum, tui hong phum khit teh hong si, hong si khit takteh koi ah han ah hong kivui in a si paisuakna thokik. Hih lai-ah en le hang, Pasian dangte a thokik khol lo, a thokik kigen lo hi. Buddha a kigenna, i baita, Hindu-te Pasian pen baita, ha? Allah, ha? Krishna. Krishna. Amau Hindu-te Pasiante, Buddha-te Pasiante, amau biakte thokik cih om lo ahi ve. Ahi a pen Topa Jesu pen thokik. Hih a thokik pen ei a dinga a nuamhuai mahmah leh bangci dia hong sih zong a nuamhuai. Khat mi kianga ka dot theih zel pen Topa Jesu nuntakna, khatna hong suak, hong suahna tawh, hong sihna tawh, hong thawhkikna tawh, a vankahna tawh, hong paikik ding tawh, koi thupi pen? Koi thupi pen? Tua teng lakah khat thupi ding ci leh koi thupi pen? Sihna. Maw, a vekpi a thupina kibang mai maw? Jesu ahih mana, hong tan ahih mana, hong suah, hong suak kei leh lah hong si lo ding. Si kei leh lah hong tho lo ding. Tho kei leh lah vankah lo ding. Hih lai-ah en le hang, Topa Jesu i biakkhak pen mi hampha kihi ahi ve. In hong tho to, in hong tho khit takteh amah leitungah tu dong om lo. Ngaihsunsun veng aw. Khat veivei kei bang, vantung gam a om takpi dia cia ka lunghimawh hun om ve aw. In ngaihsun, vantung gam pen kingaihsun thei lo luai cianga, hih America ka tun ma, Malaysia pana America ka ngaihsut teh ngaihsun thei lo e. In nang khai bang hong pai in America pana, Malaysia hong om ai ve, nang khai. In dong kai ve America gam khong a, om man hong gen. Ai hang ut lua le ngaihsun in, huai America tung leng a lei bang a ci diam, va sik leng leidang tawh Malaysia lei tawh kibang diam cih dah dong a ngaihsun e. In ut mahmah kai ve. Tua bang lian mah in tun vantung tung leng e. Vantung ah, ahi taktak dia guai. Ngaihsun in, Mosi bang kahto kei sam, Elijah bang kahto kei sam, Elisha in mu, a muh a kahto kei ci leng bel a om taktak hinteh. I lungsim a maw? In Topa Jesu a tho bek hi loin amah zong kahto e. Kahto in vantung a kahto khit takteh nungzuite khempeuh bek hi loin mi tampi in mu hi aw, tua kahto bang pen. In a muh laitak nangawn a um lo lai in vantung mi nih va kihilak lai in. In hih Topa Jesu va kahto in bang hi ka neu lai-ah i ka ABM siate khat i nong gen pen, Topa Jesu in vantung bang sem a ka cih leh, la sa sa ci lel ai ve. A tua la sa sa kei, tu dong sa le dawng tam zo khol in cia ci kai ve. In, a hang i theih taktakte la sa sa zong hi kha ve. A hang tua sang a thupi zaw pen vantung a bang sem ahi? Gupkhiatna zo nai lo. Singlamteh tungah khatvei zo. Tun vantungah ahi pen siampi na sem, tun hih vantung hi ei. Vantungah nang a dinga siampi na sem hi ei. Hih pen kamsangnu in na mitkha un musak un ci hi aw. Thu na nget uh ciang na mitkha un musak in ci. Ka gen theih pen zan mahmah ka khaipi un ah lim khat hong message e, messenger tawh hong khak. Ka phone ah om leh khatvei, tu ka phone koi tengah om thei lo hi kei leng. Phone sungah om lai ve. I Zotungte khat hi in, ka pa in thu gen e. Tua pen ka lungsim a bangci dia kha gilo in zui tawh kibang e, ka ngaih khit teh mitsi leng a tuamtuam mu kei kai ve a hei hi hoih kei ei. In ka lunglawm lo in ka gei khawng a mi a tu dan khawng a hih hoih kei a cin khukdin in thu ngen, khukdin in thu ka nget hang ngah lo e. A tua teng mah tai khia dek lo a om kei. Tua cianga ken thei e, hih pen kamsangnu in thu na nget uh ciang vantung biakbuk sungah Topa Jesu in no a dingin thu a ngetsak hi cih na mitkha un musak un, na sinsin uh a le. Thu na nget uh ciangin hih na muh nading uh vantungah hih lim na mitkha uh a vantungah hih lim na ngaihsut nadingun hanciam leucin ken baihsak khol lo heng aw. Hih lim i muh le maw, bangci dia i ken bang ngah taktak hiang a kici kai ve. In mu thei lo e, hih lim mu nuam thu ngen Topa ahi vualvual, san nei nai, a tang lualua, a miau mengmang, mang kawm dana ka tunga hong kiciang kei khawng om deih lo, Topa ken hi deih lo, Topa ken vantunga Topa Jesu in kei mawhna a sut lam mu nuam. A tawmte tua i muh ciang a tuate khempeuh hong bei ai ve. Na sin leucin tua bang hiam, ai kei leh thu ngen lalin Topa aw amen na ci uh hiam ci khat maw? Tua ciang hong kum kik ding hih pen Seven Day te a ding, leitung mi khempeuh a dingin i lamet gol penpen ai ve. Hong kum kik dingin bang ci ding, mi siangtho khempeuh vantungah hong la to ding. Tua pen i lamet gol penpen hi. Tua ciangin ah vantung i tun ciang, vantung i tun ciang mihing khempeuh kham lukhu hong pia ding. Kham lukhu hong pia dingin ah hih pen den ah birthday hong kipiak a, pa hong kipiak a, ka phawk khat hi. Topa Jesu kong gei a om in ah hong cing vantung mite in a banban a i thaman ding kham lukhu pia in Topa Jesu in hong khuasak in, tua ciang ei a khuapi siangtho a lut in ah, tua lai-ah Topa nitak an ne ding a, a kigualna hong sapna sabuai tungah a kigual ding ai ve. Hih lai-ah i tut nading na om kim ding, i min kigelh khatvei miangmiang ka ei numei le pasalte, girl hostel te nong sam in ah e, pasal teng pen a min hong suang sisat in, i hih tutna mai-ah i min kigelh, i min kigelh ai ve. Ka lut uh cianga numei khat in hong dawn in, hih i tut nading maite ka hong tusak in ka tut uh leh ka mai uah ka min kigelh siset, lawmte banah min kigelh siset in, bang phawk ka hiam cih leh nidanga vantung kiguk lut thei kha tam ka cih ngei ai ve. In amau theih loh kanin vantung a kitung thei lel tam ka ci hi. A na nu aw pa aw, vantung ahi nai lo, hih lai-a numeite hong an vakna zong i min kihel khol kei leh i tut nading hong om het lo dih ve, ci kai ve. In ka lungsim khat in hong phawk velva. Min kigelh khin mawk ahih cianga na guk lut hang nang ko tu ding? Nang a na min a kigelh lo khat koi lai-ah tu ding? Hiah tu lecin a tu ding pa hong pai dingin na kikhin aw lawm ci ding. Hiah khat peuhpeuh a vekpi a min kigelh, nang koi a vantung guk lut thei ding? Ka lungsimah miangmiang a numeite hong an vak ka muhteh a lamawk aw hi het kei ei. Vantung hih leitung nangawna tua numeite an vak teng guk nek ding ci leng zong a koi a, a piang thei het lo ding lawmten a an le a min na gelh sitset in tua teng khempeuh in hong kigual hawlkhiat ding hi in. Aw, vantung bel kiguk lut thei ken ci cih kan ngaihsun kai ve. Tua ciang hihte pen hoihsa kai cianga thupi sa in ka gual lak hi in, vantungah Topa in an i nitak an hong nekpih dingin, tua takah Topa Jesu pen a el ci hi hi, ka deihdan hi kei leh hih banga nih le thum kigual inah, hih a kigualna kikalah Topa Jesu hong pai in, hong paikhiatna tantan amau a lukhute uh koihkhia inah, Topa phat in awng uh hi cih khat maw. Tua ciang kamsangnu in hih pen, tua sabuaite pen sau lo mahmah ahih manin ka et ciangin a mong pen thal bangin zum hi ci ahih mana hih koih kai ve. In kamsangnu in mu inah, ahi a sabuai sau mahmah in a mong khat pan ka et ciangin a mong khat pen thaltang bangin zum hi ci se ahih cianga, in hih takah a kikoih singgah namkim khempeuh ne dingin ka kisak leh ne nai ken hong ci ci ahi ve. Ne nai ken, nang tuaksuk kik dingin na cih tak leh ci lai maw, na cih tak leh ne ding hi teh. Va tuaksuk in lai hi na muh khempeuh teng mite kiangah va gen in hong ci in, ka tuah nading mun i leitung ka et leh mial ngeingai in ut loin ka kap ci ahi ve. In ahi hang a tamte amah citakin a nuntak tantonna ngah ding hi inah. In tuni-a i nekkhawm bawlna pen Topa Jesu limcinna, Topa Jesu i hong si in hong tanin nuntak tantonna hong ngah nadinga i ama hong sawlte khat a banbana a sem thei ding i manin nuam hang. Tu-inah i hun hi tak paninah khut khe kisiasakna pai ni inah, tua ciangin lut kik ni. Hih lai-ah i hun a man hi lo ahih teh, lamakaite khawngin khatpeuh in zong la sa kawma khut khe kisilsak ahi zongin, tuate khat le khat khe kisilsak ahi zongin, tua ciang upa lamte, upate le i deaconte in hong bengvak unla, khat veivei khe kisilsak teh kikop silsakin, khat ta khat ta kisilsakin khat val thei. Koi lai-ah le khat bang, Florida hiam khat bangah khat val mawk ahi ve, ama silsak ding om lo. Mi lak sil khin ta, a tamate amah nuamsa loin hong kihel lo khawng om thei mawk ahi. Tuate a nung penpen a bengvak dingin a val om leh khat khe, A B C bangin tuah leng a val maw, khat val dih ven maw. A in B khe, B in C khe, C in A khe, tua khat a nung lamah tua i upate, a deaconte inah, upate inah hong bang khat unla a val om leh tua khat ci ni. Tun hiah i hun hi tak pan khe kisilsakna lut ni in, tua tak pana zomsuak ni in, nekkhawm tua te man hi ding maw. Lungdam ei, tun khe kisilsak nading lamah kikhin ni.